Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Supa oleng naa karibu ena enkae gila olaing'urani olainining'oni le Masai Channel tenaa enkata ino edukuya itijing'ua atua Masai Channel naitadamu naa piisujaki iyiook tiatua YouTube o tiatua irmitandaoni pookin le kijamii tisira akeyie Masai Channel naa itum iyiook aitobiraki naa karibu kiata tenewueji enkipindi nikiyakita intae naisilig ajo ipuopuo ayiolou imbaa sidan naipirta olosho lang le Maasai. Tene naa kiata mpapa lang naa olaiguanani kipuo aning inkarn enyenak nikipuo naa sininye ayiolou kake ore eton itu kiyiolou ninye naa aata olalashe lai tenewueji likiboita pookin tene naa sidai eniter alimu kewon pekitum ashom dukuya. Karibu oleng Masai Channel. Aji taa nanu Lekishon Thomas Nkulupa, kitii naa tenebo kijoki intae ake karibuni kipuo aitinyiku intae tena siai metaa naa kipuo aiteru ena kipindi nikiata metaa kijoki intae karibuni oleng'. Ashe oleng karibu sana oleng olaing'urani le Masai Channel itoning'o naa inkarn enyenak naa kiata tenewueji mpapa lang kake ore itu elimu sinye kewon nanyor sinanu nalimu kewon naa ore naa toonkarn naaji James nara olenkang e Muje karibu mairiamari tenebo. Mpapa karibu. Kaja kiji toliki irmaasai lekining'ito toonkarn inkarn inonok ajo kaja kiji. Aaji Thomas Ole Nkulupa olaiguanani tele tiren lena tarasha loonkiito neeku nena nkarn ainei. Kesipa oleng. Karibu oleng olaing'urani le Masai Channel kiata embaye sidai nikiyaki intae tena olong. Kiata apa imbaa enaa ntokitin enaa masaa enaa nkishu ormaasai naawaki nkuapi eboo apurroo enaa enalimu naa ilomon ake likitoning'o siyiok tekulie wuejitin nikijo peekiyaki intae nikining pookin tiatua Masai Channel. Nelimu naa ilomon aajo ewaki apa tolari lenkalifu nabo o ip isiet ontomoni naudo oimiet teniwosh naa mahesabu elelo arin naa ilarin 128 apa naa pee eyai nena masaa kake kipuo naa ayiolou tenguton oleng amu inosaki iyiok olaiguanani amu itijing'a naa ninye ina kiguana naimakini nena baa ombarakinot naatusuja irmaasai lang otii nkuapi eboo metaba neshuku nena tokitin ayau olosho lang neeku kipuo aning imbaa kumok naipirta ina siai neeku papa karibu taa nosaki iyiok enikununo esiai enena tokitin kaji apa ikunayioki naa katiakata apa. Musani inakata ake nai tolimuo Esipa oleng. Amu mikidamu siyiok esidai kake elio ajo eewaki eima taata ilarin 100 otoki anaa peeye. O 28. O 28 anaa peeye. Esipa oleng. Neji naa neye apa ilaisungu lemeyioloi ajo lia rishata neya apa nena kuapi naawaita wa lashumpa. Kesipa oleng. Nepuo irbarnot lang kulo wasomi nepuo amanaa tilo osho nepuo enewueji nepik kuna tokitin naaji ine kale mayiolo eneji Ntokitin eapa musan. Ntokitin eapa musan. Ntokitin naashumi Nejo peedamuni. duo ninche epuo ajing aing'orisho enaa kelakitoi tenejing'i nepuo ainepu ntokitin orkuak lormaasai natii atua inewueji. Kesipa oleng. Nejo aing'uraa nedol ajo etii ntokitin muhimu nemenare naaji peewaki ine Kesipa oleng. Anaa irmarisian lesipolioi anaa emonyorit noshi naata ntomonok anaa surutia enaa enkononkoi orpayian nijo ena taata naata temurt. Nepuo taa aikilikuanu ajo kanyoo nayawua kuna tokitin amu melelek ishoori nemelelek emiri. Kesipa oleng. Nejo naa irorie lelo ashumpa nepuo aatum oloti arrabal ojokini taa ntae ng'ae piinkilikuanunu. Kesipa tukul. Eshomo sii ainepu embuku nasira nchere ore kuna tokitin netumutaki apa iloopeny metaa meekure eetae kulo tung'anak apa ooji Irmaasai. Nelo nepuo nena ayiok alimu ajo kanyoo piitisira yiok tena buku ajo meekure eetae Irmaasai naa neloo naa yiok. Nekitii naa. Neloo naa yiok otii. Kesipa tukul. Tenaa itara naa apa olorere lang neloo yiok otii. Nikiyieu nintodol intae ajo kitii naa ore kuna tokitin niyautua iyiok piliki yiok eninkunuutua. Kesipa. Nejo naa enasu itodolu nkardasini naasira ajo ekataraki apa kulo tung'anak lelo mang'ati apa piiterra aaponu. Near taa neya ntokitin aikunaa nejia. Ore naa peepuoi aajoki naa kimbaa naa amu ore kuna tokitin naa muhimu te yiok nimikiyiolo enikunaitie piiwaita. Neeku toi olarrabal neiguanae neorroi ilo rorei kainyoo toi piiwaita ntokitin ang' entoliki iyiok eninkunaitie neeku naa naji amaa nai ninye tenaa ketaraki apa iltung'anak keyiok toi ninye atara. Ore sinche yiok kulo lineputua kitujung'oitie enewueji amu ilakuyiani lang laapa apa oyautua Loonkakuyiaa lang apa. Loonkakuyiaa lang apa mikidamu ninye peeyauni. Kesipa oleng. Aikietuo ake siyiok airisi Kesipa oleng. Ajung'isho. Kesipa oleng. Pamane nikijoki ore pala nkawili nawaita tenkoitoi nijo enikinyemela amu ore naa sirare itodolu ajo meeta esiparoto naitodolu ajo ewaita tenkoitoi e halali kake naa enkoko. Neetai toi metaa keyieu lelo nejoki irkulikae enetaa paa kenara iyieu te yiok ajo ikunaa yiok. Olarrabal iyieu. Kalarrabal iyieu Kesipa tukul. Amu tenaa olarrabal iyieu nikira taata tayari naa kelelek iyiok kiara ontae amu ore enakop natii irmaasai tene duo nijoitolo naa amu kiyiolo olosho ling'uang'ua kiar iyiok intae kitii ene. Kesipa oleng. Miking'as anya adumunye aaponu kiar ake intae kitii ene. Neji nejoki naa Enkai mikiyieu iyiok olarrabal lijo ilo kake kiyieu nikindai haki ang'. Kesipa. Enchoo iyiok ntokitin ang'. Kai kinko naa pee kincho ntae taata kuna tokitin naa ntokitin natii abori nkaik e sirkali ena kop kaja kinko. Kesipa oleng. Nejoki ailakilaka amu amaa lelo arin ipotoki ajo kebaa faida ntaamie. Kesipa sapuk oleng. Enchoo iyiok. Kesipa oleng. Neerai taa ometeji paa kai naa inkunuu peeku kitoning'ote nejoki taa kulo teneari oshi oltung'ani nikiata iyiok enikoni piitauni osotua. Kesipa. Irmaasai. Kajo inkunuu ntae osotua kanyoo naitobir osotua nkishu 49 neeku idipa oltung'ani ore enkata nataki nishori nkishu 49. Kesipa oleng. Metaa ore kuna ang'itie taata naasira enaa naa nayia ene Sayialel enaa naa nayia eno Le Sulul tidialo e Kenya ashu ena le Mpaima ashu enkae nayia ena le Naisho enkae naaduo naji ene Musika te Sikitari amu epuo aaku nkang'itie 5 naa pooki peesidanu iyiok osotua tenilakilaka nena kishu. Nkishu 49. Nkishu 49. Kesipa oleng. Neetai taa arrumoro omiruko olaisumbua aajo mikiai siyiok osotua amu etiakaki amaa kuna kishu kanyoo itobir. Nejoki itobir eng'oki amu teniar taa oltung'ani Naa eng'oki. naa eng'oki. Kesipa oleng. Naa amu mesidai osarge loltung'ani. Naa tenintau nai nena tokitin neeku naa mpoo ilo sarge apa litara Kesipa oleng. nepuo nena jamii neya sinye ntokitin kila sarge loltung'anak lenye otuata neeku nepuku ntae osotua nikiaku osotua neeku mitoki asuj intae eng'oki ang' orkiyia apa likinchira. Kesipa oleng. Niguanari taa ometeji tenaa nejia enakai kiiruk naa. Kiiruk osotua. Kiiruk iyiok osotua kira. Iruko ilashumba osotua le kuna kishu. Iruko ilashumba osotua la irmaasai le kuna kishu. Kesipa oleng. Niiruk pee isuji tenaa eng'oki nisuji pee minepu sinche eng'oki amu iruko ajo ee tenejo irmaasai etii eng'oki Naa ketii naa. naa ketii naa. Kesipa oleng. Nesipa teneji itu epuo kuna tokitin tesidai naa itu epuo. Toning'o neponu taa apa aishoru nena kishu. Kesipa oleng. Neponu taa apa lelo tung'anak neponu adumu entoki naji orkiama niturrur ilaiguanak le kulo oshon niturrur ilaiguanak loonkuapi e maa iloshon 25. Kesipa oleng. Nipoti ilaiguanak aare kila olosho ilaiguanak aare entomononi olee amu eeta sinche intomonok ilaiguanak. Eeta pii. Neeku nepuo iltung'anak lijo lelo nepuoi aitutum ore pee kipuo atumo tenakop naji Orkeju Oodo nikintoki aapuo enkop naji Narok ore pee kitumo etabaitie ilaiguanak oiturruroki ilaiguanak 54. Metii taa kulie kigaloni kulie osho kulikae Maasai lelo laiguanak. Kesipa oleng. Nikipuo taa apa apuo arubare ina bae nikipuo taa apuo atum nena ang'itie ninyang'uaki apa kuna kishu neyauni ometaa naa etalaa lelo aiguan lelo mang'ati nena kishu naalaki 49. Metaa idipa atalak kuna kishu. Idipa atalak. Kesipa oleng. Eetuo orkiama sinche alo alaisungu orikito enkae sungui amu enkae sungui enkitok narikito neponu ajo naa nanu aponu alak nena kishu. Nelak torkuak amu dama ake ishoru te kuna saa nisho irmaasai inkishu enye kake neponu neng'as aitau enkare napiki kuna kishu nepuo ilaisungu niiraki irmaasai nerrip inkishu ore peekenyu neng'amu ilaisungu nebarakini nkamuka oonkonito Kesipa oleng. nereu inkishu neng'as aapuo aitook enkare etii iloopeny enkop outaa neshuku omeetu aikabisi oltung'ani apa oishori tina ang' apa duo naji enaipirare apa nena tokitin. Era amaa kuna kishu 49 ore nkang'itie nitolimuo ajo Na imiet. igero tempalai ajo eeta loopeny naa nkang'itie 5. Naa nkang'itie 5. Kajo kunakini kuna kishu ororo kenkan nabo ishori enaa kai ikununo? Ake ore ake enaang' taata matejo enaang' nayia nenaisho. Neya ninye nkishu 49 ina jamii. Esipa oleng. Amu ore sininche lelo medamu sinche iltung'anak lenye ootarayie enkarna ake nasira ajo enina ang'. Nasira tidie ajo lina ang'. Neeku ore ina familia neponu ang'amu nena kishu pee enepuo ninche ilaisungu nepuo sinche arishakino aitobirakino aing'oru enikunakino oopeny. Kesipa oleng. Naa nijo ikuna ena nayiana ole Sulul. Naa nijo ikuna ina nkae ang' ake nayiana le Mpaima. Naa nijo eewuo aiko ena ang' ole Marikiti tene. Ena nayiana e Sayialel. Naa nijo eshomo aiko enkang' e Musika. Kesipa oleng. Kake kulo aisungu oitabaikitia kuna ang'itie pokira imiet inkishu nerewaki. Kake kila enkang' nerewakini nkishu 49. Ee, kila enkang' nerewaki nkishu 49. Metaa ore kuna ang'itie pokira imiet meeta enkang' nitu erewakini nkishu 49. Meeta enkang' nitu ishori kuna kishu 49. Kesipa oleng. Nisho apa ina kiguana. Nejo apa loyie matayiolo ele ng'atia lormaasai amu oletipat. Kesipa oleng. Anyoo taata nayawua menoto irmaasai ilo ng'anayioi otudung'ua talang'ua nkariak lemeyioloi apa ajo etumi. Nejo apa ina kiguana ematusuj intokitin are, ematusuj enkisuma. Kuya ayieu nai ore eton itu iliki iyiook enetejo tenkiguana naa iyieu ning'as aliki iyiook amaa piitumorere kulo ashumpa neiruk osotua. Kitunkilikwanishorere ayiolou ajo kanyoo apa ninche peewaita kuna tokitin kaa kejo apa pengine epuo aitaas nyoo. Meyiolo siinche kulo, inkilikuan nejo mikiyiolo amu nikitujung'oitie ake. Kake itodol toosirat ajo akikonyayieki. Kisimaitie aaya. Metaa kisimaitie metaa tenikijo etaraki iltung'anak lang' nebaiki esipa eera naa itu siinche eeny. Neera taa amu kamaa naa taa ometisira tembuku kesipa taa eera amu kesir naa oshi ninche ntokitin. Metaa ketisira aajo ikonyaitie apa kuna tokitin metaa naa ekitusuja tonkang'itie. Ore ena ang' ole Mariki etii apa entasat apa moruo nikidamu apa naji ng'utiti ai naa kejo apa etara apa iyiook irmang'ati ometaa kira taa apa iyiook eleku. Kira apa iyiook eleku empere apa eeta iyiook irmang'ati tiapa. Ore naa peeji nejia metaa kejo taa nanu penyo ataraki nkulie nikijo ebaiki naa nena naataraki natejo ina tasat ena masai ena ang' ole Mariki esayiet nashomoki aatum. Naa nejia etiu enkae naa nejia etiu enkae tekuna ang'itie pooki. Hoo, inosaki taa iyiook imbaa apa naimie enkiguana peeshuko kulo lewa lormaasai intokitin enye naashomo ainepu toonkuapi eboo. Nitumomo enaa ilaiguanak. Kanyoo apa etejo ilo shani? Etejo apa ilo shani eyieuni irmaasai peeshukokino orkuak lenye. Esipa. Amu teneme ele kuak apa lang' enaata itu etum kuna ang'itie ele ng'anayioi. Emaibung'a naa ele kuak mikintoki aiturraa aibayie orkuak lang' amu itadua ajo eeta faida teyiook. Enaa ama lelo tung'anak otalang'utua nkariak neponu aar iltung'anak lang' neya ntokitin orkuak lang', amaa kentoki apa muhimu peetadua siinche? Pama nai nelotu oltung'ani ning'uer neya entoki ino nikiar tua nikioru, ore iyie naa inang'aa nimbayu otara naa mbelekenya orkuak ng'oru elikae kesidai naa. Nejo apa ematushuk orkuak. Ore olorere taa lemekure idol enkitok eeta emankei temur meekure eyieuni. Eyieuni neshukokini ntasati aishopaki irng'aria lenye. Nitu eji ematapal enkisuma. Nchoo taa kisuma nkera kake enelotu ang' neyiolo ake ajo enormaasai. Nesuj ntokitin orkuak. Nejia apa eshomoki aajo. Neji sii apa emata irmaasai nabo. Maibung'ata irmaasai looloshon pooki pee kiaku nabo. Nemeekure enare pee kiara iyiook. Amu etara apa iyiook lelo mang'ati neer mikiyiolo neer iyiook engolon enye neer empijan nepuo ainosie orng'aria la faida. Emamakueni entoki iyiook aara ele orere lemeeta entoki naorro nikira naa sii maa. Emataa maa nasipa nemeeta ilarrabali narripo naramat kewon neng'uar orkuak lenye aitobir. Kake itu kijo mikisuma. Kejito maisumata amu enemenong'u apa nikisuma anaata eponunui aatum kuna ang'itie naabaya imiet kuna kishu 49. Etejoki sii enkae engila ake enkop. Encham ake eng'orisho. Pee eninyaakiti ake aatum nkulie nishori ake iyiook amu itu naa peei tenkoitoi e halali. Naa kitanapaki nena aisungu aajoki encham amu kitii ake enkoitoi. Kintoki ake aponu pee eneon ake etii nkulie tokitin nikiponu aaya metaa naa kintauto osotua nilaaki iyiook isargeta loltung'anak lang' apa litara naa kitejo apa sinche ayia. Kamaa ntae enaa ilaiguanak amu nejia naa etiu nenkong'u ang' naipang'a alo nkuapi eboo netadua nena netushuko nikijoki ashe tina. Kake. Ninyakitia sii airriwaa ajoki engila enkop enchom eng'urai taa tenaa ketii irkulie niponu taa alimu pee kinyototo aasuj. Ore nkuapi, ore nena kuapi tenkae kata mikira aasipa kake kiindim aatejo mee nkuapi duo naaji naidim ataa nkuapi eseriani oleng isulaki te yiok tooltung'anak akeyie orook nisulaki naa tormaasai. Kaa barakinoto itipika anaa ilaiguanak naaku erripoto te lelo lirriwaitie? Aikitiakitia ake, ore enapa utaratibu nitusuja piipuopuo, ninye ake enturubata amu ore ake ina oitoi, Enkai naya iltung'anak neutaa neshuku. Etii ake nai ang' amu aipoto Enkai, nikipuo ake aitembea arubare ina kisoma amu ore apa peshomo naa ilchorueti lang laisungu onoto otoriko ajo naa nanu nejo duo njeri kanaa ilchorueti epuo aitodol ele osho lenye nepuo iltung'anak adol nena tokitin apa naisudoro nepuo ayau. Nejokini endelea ake nkuna nejia. Ee. Ina maana peejoitoi emaisuma nkera amu sidai enkisuma. Ee. Ashe oleng Nkuyia. Etii taa oshi taata nkulie barakinot ake natii ena kop kidalta toi ata te kuna siasani mekijo torrono siasa kake kidalta oshi taata tenelotu oltung'ani olarikoni yeyote olotu toonkuapi naalakua tiatua ele osho lang peelotu nkuapi ormaasai naa eking'amu iyiook iyiolo ajo kiata irmaasai osotua kake aure nanu ajo etaa kinchorita pae intokitin nemishiakino naaji nena kinchooyo amu etaa tenelotu oltung'ani looloreren nihori orinka. Neitoki ajo mekure eyieuni. Kesipa oleng. Neitoki aajo etijing'a ntokitin nemekure nihoori. Ore ole kumoro kulo laiguanak mekure aikata ihooyo irmaasai hoo enkae tipat. Etaa olenye ake meteleku earari anaa peetarayieki naa nena apake natarayieki. Kake etejoki mekure ishoori nena tokitin. Ee. Tang'amai irmaasai likinining'ito te Maasai Channel iloisumate olitu ilaiguanak amu king'orita olosho pookin lormaasai neme Tanzania ake ata Kenya olotii nkuapi eboo. Kanyoo indim atiaki enaa olaiguanani toombaa naagira aendelea nijo naaji taata kuna nikietuo aimaki? Aidim ake atiaki ore enaa enatumutua apa olchani lang lolosho le maa, emaibung'a naboishu. Emaibung'a naboishu irmaasai pee mikintoki aara. Aidim sii atiaki emaisuma nkera, aisuma layiok nikisuma ntoyie pee menut iyiook enkisuma. Amu keetuo adol ajo ore enatushuko iyiook irmaasai kurum naa ina kisuma apa naisudoyieki amu maa kitanya taa doi. Kisudoyieki apa eji peetumokini ataar iyiook. Amu edoli apa iyiook ajo enikitum enkisuma neeku kira iltung'anak magil neeku mikiarayu. Neikenokini apa iyiook peetumokini ataar. Neeku ninye ajoki olosho le maa ore enikimbung'ita anaa ilaiguanak lele osho lormaasai kijoito emaibung'ata kwanza, kijoito emikinturraa orkuak, kijoito emaisuma nkera, ajo nanu oshi nkitanapat onkiguanat taata nikigira areu tiatua olosho lormaasai. Ee. Kiata nkera naisumate ilayiok lang ontoyie ang natii toi inchulei naa ketii irkumok mpaka nkuapi eboo. Kake ore enkumoi enye oshi taata nemekure enelo naaji piisuma oleng abaiki akeyie enkisuma eshumata meyieu naaji taata nitokini adol enaa ijo enkerai ormaasai. Neeku taata oltung'ani laa mejing ninye atua jamii, pengine meramatisho, melo shoo, mees duo ntokitin naas irmaasai naanarikino enaa orkuak lang iyiook irmaasai. Kanyoo indim atiaki iltung'anak oikununo nejia? Ai kijoki eminturraa orkuak. Kesipa oleng. Amu ejo toi ororei le kulie tung'anak ore oloiturraa orkuak lenye neeku entoki naji mtumwa. Neeku orrindik le kulikae. Neeku nelo aaku oltung'ani lemesidai. Kesipa oleng. Ninturraa orkuak lino nilo aya ile kulikae tung'anak nisudoo keon amu enisudori, isudori ake pee meeku ake olelelo tung'anak. Kesipa oleng. Negol ake tenimen keon. Kesipa oleng. Metaa ore kisumita nkera, maikisumita peepuo aibai iyiook ashu piibayie orkuak. Kisumita peepuo aaret ate neponu aaret iyiook intoiwuo enye. Neyau nkibelekenyat sidan e maendeleo nikipoyie siyiook enkaji ormaasai, enkaji e maa. Metaa kijoito entushukunye emipuo aibayu orkuak amu tenimbayu neeku imbayie intoiwuo, aibai papai lino nimbai ng'utunyi amu lorere lilo kuak naa likitoiutuo. Enilo aigarakino likae orere, ilo ake aigarakino amu ira ake ormaasani. Tushukunye naa mimbayie orkuak amu eeku itapong'ori. Ina ushauri kintauto. Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.